Mayiko pa dziko lonse lapansi kuphatikizapo Malawi akukumana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo. Mvula ya njomba, ng'amba komanso madzi osefukira zakhala zikusokoneza ulimi m'dziko muno, ndipo zotsatira zake ndi njala imene ikukhudza anthu ambiri. Koma ulimi wa nthirira uli ndi kuthekera kosintha zinthu ngati dziko la Malawi lingayikepo chidwi chokwanira. Mwazina, ulimi wa nthirira umathandiza anthu kulima ndi kukolola chaka chonse posawerengera kuti mvula ikugwa motani. Chosangalatsa chinanso nchakuti kudzera mu ulimi wa nthirira alimi amakhala ndi kuthekera kolamulira madzi, kamba kuti alimiwa amakhala ndi kuthekera kotsekula zipata zimene zili m'mitsinje akafuna madzi, komanso kutseka zipatazo pamene sakufuna madziwo. Pa skimu ya Phandiro, dera la mfumu yayikulu Mposa m'boma la Machinga, alimi ayamba kale kupindula ndi ulimi wa nthirira. Alimiwa akukwanitsa kukolola mpunga kawiri pa chaka, zimene zikuchititsa kuti azikhala ndi ndalama m'matumba mwawo. Vuto ndi lomwe lija. Ngati alimi anzawo pa skimu ya Likangala m'boma la Zomba, alimi pa skimu ya Phandiro akugwiritsabe zipangizo zachikale polima, kukolola komanso kupuntha mpunga umene akulima pamalo akulu. Akanangokhala ndi makina, alimiwa bwenzi akupanga ndalama zochuluka kudzera mu ulimi. Tinapita m'derali posachedwapa ndipo tinapeza kuti ndi lotukuka, kamba kuti nyumba zambiri ndi zazikulu komanso ndi zamalata. Nelson Kampango ndi mtsogoleri wa alimi pa skimuyi. Phandiro irrigation scheme number 2008 ndi thandizo lochoka ku African Development Bank. Pa nthawi ya African Development Bank yo tinali ndi alimi 207. Ndiye skimu iyi itayamba, iwo anatilonjeza kuti atipangirapo zinthu zingapo, atimangira malo otengera madzi, komanso warehouse, nyumba yosunga katundu, komanso ife maphunziro ali. Ndipo zonsenda zinenazo zinamangidwa. Muli mpunga mitundu ingapo, tili ndi mpheta, nazolo, pusa, komanso tili ndi salima, ndi umene uli mtalima mskimu. Phindu liliko lambiri, inaso musanafika pa ofesi paja mwadusa galimoto, pena zimene zikazachoka mulimi momwe anthu agula ng'ombe, nyumba zonse za malata zimene zioneka ku mitunda uko. Sikuti anthu ndi kuti amalandira ndalama pa mwezi, koma ulimi basi. Kuti anthu agula ng'ombe, anthu agula malata kufolera nyumba zawo, njinga za moto ndinu zosanena kuno kuzera mu ulimi umenewu. Nkhale magalimoto zigayo agula kuzera mu ulimi wa mpunga umene. Malingana ndi Akampango, alimi ambiri m'derali akupindula ndi ulimi, boma litakonzanso zina mwa zipangizo monga ngalande komanso malo okololera madzi. Poyamba skimu ilipo 1 kuchepa phindu kuluza kumene tinali nawo ndi malo anali kuchepa, chifukwa inali 50 hectares monga mmene tafotokozera. Iwo atabwera MRDP ndi imene atikunzira malo ano kuchoka pa 50 kufika pa 80 hectares. Akunza chani kunoko ndi ngalandezi, natimangira wiya ngalande 928 meters, komanso natimangira wiya 30 meters, komanso ngalande zazifupi 30 na 50 zokwana 5, komanso kutiongolera ngalande zina zolowa mskimu, chifukwa nthawi imene tikangolima monga mmene tinali mapangira maplani athu poyambapo, ndiyo anatisegulira ngalande zimonga pano tayima pano ndiyo kukwana 775 meters kafika kumapeto amunda wathu. Zimene zidapangisa kuti ife alimi tilime mosavuta, ndichifukwa chake tili ndi mwayi kutumizana ku sukulu, kugula zigayo, kugula njinga za moto, chifukwa cha zabwino zimene atipangira yo. Alimi pa skimu ya Phandiro akuti phindu lina limene akupeza likudza kamba kuti akuchita ulimi wawo ngati gulu. Ubwino ulipo wopangira zinthu limodzi pa gulu, chifukwa kupeza kwa zinthu kumakhala kosavuta kusiyana ndi kupanga zinthu pawekha.
ndi ubwino umene ulipo popanga zinthu pagulu machisazo mbewu kuti ine ndichoke pa nyumba pano ndikapeze mbewu yoti ndikalime mploti mwanga zisiyana ndi kusonkherana kupezera mbewu ija pamodzi mitengo imakhala yochipira pamene ine ndikawugula mudula misikatu kuno tilibe misika yokhazikika monga mene mwaonera kuti ambiri kuno ndi mavenda amene akutigula mpunga koma pa mitengo pakali pano nditinene kuti ili bwino zimatheka katipeza pagulu koma monga mene muonera pakali pano chifukwa chokusowa msika okhazikika aliyense angopanga zinthu payekha koma sikuti mitengo imasiyana mtengo umene mungagule kuno ndikuti aliyense pafupi mumugula omwe mavuto amene tikukumana nawo ku skimu kuno wani yoti monga chaka chino mabweredwe amazi kuno ndikuti anali ocheperako chifukwa choti sinjo umene tikutengera mazi ukutibweresera mazi kuno uli ndi masikimu ambiri kuntunda ndiye kugwirizano wa ife ngati alimo kukhalira pamodzi kuti tiyendese mazi bwanji palibe ndipo ndi nkhani yoti ngakhale aidi adera lino tinakambirana na nkhani imene kusintha kwa nyengo ndikufana ndanenanso kuti kulima kwathu kumakhala kwacheuchewu lero zioneka ngati zabwino nthawi ina sikuoneka ndi zoyipa monga 2017-18 kinali chaka chabwino kwambiri kwa ife nthawi imene tinomangidwa chifukwa ndimafotokoza kuti ngalande ziso zina tinapempha mogwirizana kuti muzidule ndalama zina zipite kuntunda kuti mukatichingire mazi amene amationongera mazi kumusuku ndipo zidatheka zimenezo ife alimi kuno tinasangala koma soka ngoti mwina sizisombali athu adapasulaso pamene. Mayi Losta Nyapaliwa ndi mmodzi wa amayi amene akutenga nawo mbali pa ulimi pa skimuyi. Mayiwa akuti apindula kwambiri ndi ulimi mzaka zimene akhala akuchita ulimi wa mpunga. Ulimi uli kuno ndithu ife tikusangalala unoko ulimi athu tikumalima mpunga ndiye tikagulisa iyayi tikumasangalala ndithu ife azimayi moti tinali pa mavuto ena ndiyena matiresi taziwa kugonera njinga tamba kukwera ndithu tikusangalala kwambiri kuno kwa Kwinda kuvala iyayi tikumazisankhira ndithu oti ife azimayi kunoko tikumasangalala kwambiri twazibamba. Pali zambiri zimene apindula koma zimene zili kumtima kwawo ndi kuthekera kwawo kolipirira maphunziro a ana awo komanso kuti tsopano banja lawo silikuvutika ndi njala. Moti tikakolola tikumagula chimanga chathu kusiya nyumba bajeti tamba kuiziwa bwinobwino sapano kuzera mu skimu yathu imene yaphandiro tikumalima bwinobwino kukolola mwaja pakhomba timasavutikira monga ngati mukuziwa kuti khomo ndi mkazi azibamba mangoona kupereka mwefena azimayi tini mbali yothandizira khomo azathu kuti kwalimpikisa motere azimayi tisamafoyire iyayi pa ntchito abambo ngati akuzizira thupi nyumba tilimbike basi tigwire khaso tilimbike khomo lathu tizizimira patokha tisikumadali azibambo pena pakeso tizagwera mazi koma tizigwira ntchito basi molimbika ife kuti thandiza kwambiri nankhale malo ena amene akuonongeka kuti samalime mosabatakasuka tikungodandaula koma kuti pa nthawi imene anakhoza iyayi timasangalala kwambiri timakolola katundu kwambiri momwe kaka kuti mazi ayenda chilungamo samala chimakhala chotere timamenya levulo tikawokera mpunga timabwera kutakasira ndipo timabwera kutia fetereza komanso timabwera kuzabwerezaso mauzo ena achiwiri ndikuti punga uja mazi akakha kuti sakuononga umakhala punga wamphamvu kwambiri tikalima kawiri pa chaka ndikuti kumathandiza kuti punga wambiri awani wazinja umatithandiza kugula chimanga guli ana zovala za kusukulu makope zina ndi zina asapana uwo wachilimwe uso uwo timalima wachilimwe uwu umatithandiziraso kuti utipaseso bajeti yokalimisaso kawiri kumunda kuja wazinja timachita chocho tubana. Mayiwa akutinso kale ankavutika ndi madzi osefukira amene amaononga mbewu pa skimuyi. Pa nthawi timalimira timangozilimira kupandako skimu timapindula kumasiku kweni nanga si madzi amaononga kwambiri koma panopa pamene kwalowa skimu madzi nanga sili kuchita olamula awachuluka tiseke apa tikufuna madzi timasegula so ndikulowesa mmunda omumalamula madzi pungatu uli mageji malinga ndikukula kwa munda ulipo munda wina uti akutusa matumba 15
ulipo munda unatha kutusa matumba 20 moganizira kuti ndimene wachitira munda modongosolo wapanda fetereza munda musunga kole pungo chuka yetu. Kwacha kwaila kwacha kwacha kwaila kwacha kwaila kwacha kwaila. kudzera mu ulimi wa nthirira wa mbewu zosiyanasiyana dziko la Malawi litha kuthetseratu njala ndi kupezanso mwayi wa ndalama zakunja kwa dziko lino monga ya dola pogulitsa zokolola zotsala. Amavuto Alfred Kampanje ndi mmodzi wa alangizi a ulimi wa nthirira m'boma la Machinga ndipo akutsimikiza kuti ulimi wa nthirira ndi ofunikira kwambiri pa chuma cha dziko. Skimu iyi inoyenda patali ndithu chifukwa tikafufuza bwinobwino mbiri yawo kuno adamba chama 1976 alimi amalima kumalima kumene palibe structure iliyonse kuti akuyendesa mazi bwanji yani ndi adadzalima chingande yawo chimene mazana za kumbaso kwambiri adadzona kuti zativuta ndipo adazipempha chithandizo kuboma ndipo momwe ndimene dapasa project ya scheme imene zamangira intake wiya pasogola apo komano azamanga so kanalo komano kanalo yake nali yani ya njwera zosawakaso ya ndanayiso ndi mavuto angapo malinga noti mazi amalowa pasi yanjani ndiye mwatsoka chiwiya chana zamanga ntheme china zatani chinazagumuka ndi mavuto akalikala jana taniso anabwereraso akuzapempha kuboma maziwa za boma nthawi zinase zimankhidwa pompo anapempha boma litapeza mwayi ndi pamene panabwerano MDRRP project imene kuti inozamangiso makanalo aja ndi wiya ndi itabwera imene ndi adazamanga ndi wiya tahiti ndi anali project ti contractor wayi ndi wiya ndi adayikadi ifeso timadziwa zoti andatani anayika wiya yabwino kwambiri koma season sewa mvula yavuta koma wiya ili yani ili pomwepo natamanga wiya anazamanga kanalo main kanalo ndi tima secondary kanalo mwina about 100 meters 20 meters ifaiwa ti sadathe kufikira kumeneko ndi ndalama zimene zidaliposo. Kuti kumava kuti wiya tikati wiya tikutanthauzani. Wiya ndi chinga limene limachinga mazi ndi cholinga chakuti tiwakhotese abwere kumunda. Imene ndiye wiya. Kuboma choyambira ndinene kuti anthu akutenge ulimi wa nthirira ngati chikhalidwe. Chifukwa tikakhala kuboma ndi ulimi wa nthirira ndi njira imodzi yokha imene ingapangise kuti kusintha kwa nyengo anthu athe kuphelera kumbali ya zakudya. Ndiye kuba kuno tikati ulimi wa nthirira kawiri mafuna kuti azilima katatu koma nthawi zina mwina chifukwa cha mavuto za madzi kuti mwina madzi achepa malinga ndi kusintha kwa nyengo madzi akuchepe amapezeka zoti alima kawiri koma tikati kuboma kuti kukhazikitsa kuti ulimi wa nthirira ndi chinthu chimodzi chimene anthu angathe kuphelera kusintha kwa nyengo. Pano pangati imene pali pa skimu pano posungira madzi ndi pa wiya paja pamene tili ndi reserve kusogolo ifa tikachinga madzi aja makhala ndi reserve kuti madzi ake asathamange kwambiri makamaka nthawi ngati ino chilimwe ndi akasegula pa intake pa gate timasegula kuti madzi azibwera kuno kutseka kuti asamangire kuyani kumusi ndi akazoti no madzi aja akwana timenera kuti titseke kuti madzi ake satani asawononge mbewu akazoti achepa timenera kuti tisegule kuti madzi ake asawononge mbewu zimsake ndi zimenezozo nditopanga ligireti kuti timpanga lonjo. Pamene boma likupitirira ndi ntchito zosiyanasiyana zotukula ulimi m'dziko muno ndikofunikira kuonesetsa kuti kupanga katundu wapamwamba kudzera ku zokolola zosiyanasiyana value addition mchingerezi isangokhala nyimbo. A Francis Wadi ndi mmodzi wa akuluakulu ku nthambi yoona za ulimi wa nthirira mu nduna wa za ulimi ndipo akufotokoza zimene boma likuchita pofuna kulimbikitsa alimi powapatsa zipangizo zamakono. Udindo wathu kwambiri titamaliza kumanga maskimuwa alimi atayamba kuwagwiritsa ntchito
udindo wathu panopa ndikuwathandiza alimiwa kuti azigwiritsa ntchito masikimuwo, aonetsetse kuti pena paliponse pamene panayerekezeredwa kuti madzi akhoza kufika pakutani pakulimidwa. And china ndichonera kuwathandiza kuti masikimuwa asafe, azitha kuwakonzanso pamene paonongeka, azitha kuwakonzanso. Komanso timatha kumapitiriza kuwaphunzitsabe kuti kayendesedwe ka skimu kamayenda bwanji. Ndi zonsezo tiyenera kuti tizipangabe mwapafupi kuti asabwererenso mbuyo mmene kunali poyamba. Pali ndondomeko ndithu zimene boma likukhazikitsa zonena kuti alimi athuwa azitha kugwiritsa ntchito machine mu nkhani za ulimi. Kumbuyoku azathu a crops, Department of Crops, akhala akuyitanisa matractor oti anthu akhoza matha kumakabwereka ndi kumatipulira m'minda yawo. Komanso moving forward, boma likuonetsetsa ndithu kuti pali commercialization pa nkhani ya agriculture m'Malawi muno. Ndiye zimenezo zili mu ndondomeko ndithu zonena kuti anthuwa asiye kugwiritsa ntchito makasu, koma tizipanga ndithu kuti mogwiritsa ntchito zipangizo zamakono. Komanso kupanga process mbewuzi, alimi azitha kupanga process mbewuzi, akakolola zipangidwe process, apange package bwinobwino, tizitha kugula ku Shoprite. Zimenezozo ndi zimene boma likufuna, osati kuti mulimi azigwiritsa mbewu zake kungokolola pamunda pompo wagulitsa. Akapanga choncho alimi samapeza phindu lenileni. Phindu lambiri limapezeka akazipanga process, kuyika mpaketi bwinobwino, zipite ku shopu, tikagulire kumeneko, osati tizibwera kuno kagula mpunga. Akuluakulu mu nthambi zosiyanasiyana akudziwa bwino ndipo akulimbikitsa ulimi wa nthirira. Komatu ulimi umenewu sungapindulire dziko lino pachuma pokapokha alimi atapatsidwa zipangizo ndi ukadaulo wopanga katundu wapamwamba kuchokera ku zokolola. 2015 pamene kunazabwera mafloods, ndikuwononga mbali imodzi ya skimuyi. Inawononga madzi anazalowa, even midzi yozungulira yonse inavutika kwambiri ndi madzi osefukira mu January 2015. Then soon after ma floods amene anazachitikawo, kunazabwera chilala chimene mvula sinabwereso kwa nthawi yayitali, kotereko kunali kuvuta kuti anthu apeze zokolola. Ndi mmene project ya MDRP imene timati Malawi Drought Recovery and Resilience Project inabwera chifukwa cha chilala chimene chinazabwera after ma floods a 2015. Chimene tinapanga ndichonena kuti pamene tikutengera madzi paja, madzi amapezeka kuti akudzaza kwambiri ndi kusefukira malo aja. Nde chifukwa cha kudzaza kwa madzi kuja kumapeka chiopsezo pa malo amene ajawo. Tinazaganiza zonena kuti okay, timange structure ina pataliko pang'ono ndi pamene tikutengera madzipo. Ndicholinga choti madzi akadzaza kumene kujako azitha kudzatulukira kumene tamanga structure ina imene tikutchula kuti spillway. Spillway imeneyi yathandiza kwambiri chifukwa ndi imene kuteteza intake yathu ija kuti isamire ndi madzi nthawi imene madziwo abwera ochuluka kwambiri. Ntchito iyi ndiyonena kuti tikhozonena kuti yaonesa kale zipatso zake. Ntchito iyi yapindula kwambiri ndipo ikuwapindulira alimi. Titapangaso skimu titayikozanso, zinaoneka fukufuku waonesa kuti nthawi imene tisanabwere kuzakoza skimuyi, alimi pa skimupa amakolola mpunga wokwanira 4 tons pa 1 hectare. Koma ife titayikonza skimuyi zaonesa kuti panopo alimiwa akukolola 6 tons per hectare, imene kuyimira increase ya about 50%. So ntchito imene ujeni MDRP inagwira kunoko ndiyonena kuti ikuthandiza kwambiri pakati pa alimi. Mukhoza kuonanso kuti alimiwa akulima mbewu zosiyanasiyana monga mawotameloni ena pomwepa mwava machitira umboni kuti agula njenga za moto noti kuchokera kumpunga koma kuchokera ku mawotameloni. Mawotameloni alimiwa akuwapinduliranso kwambiri, kuphatikizapo nkhani ya chimanga chimene akumagwiritsa ntchito ngati chakudya. Mawotameloniwo akumagwiritsa ntchito ngati
for commercial purposes. Panopa ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri kuti alimi athu akumagwiritsabe ntchito makasu, koma panopo mwina mwakhala mukumva, mwakhala mukuona panopa unduna wathu uli pa commercialization drive. Panopo tumakamba za agriculture commercialization. Agriculture commercialization without mechanization, commercialization yosingatheke. Ndi chikhumbo chathu ndipo ndi chikonzero chathu chonena kuti alimi kusogolo kuno ayambogwiritsa ntchito zipangizo zamakono za ulimi pa ntchito zawo za ulimi. Ndi zotheka kuti mpunga wochokera m'masikimu alikangala kuzomba komanso phandiro m'boma la Machinga udzikhala utapakiridwa bwino kale mwa makono pamene ukupita kukagulitsidwa. Ndi zothekanso kuti madera ozungulira masikimu amenewa akhale ndi misewu yapamwamba, malo osungira komanso ogulitsira katundu abwino, kamba kuti maderawa ndi amene akutulutsa mbewuzo.